Seda, et valmiva Tallinna muusika- ja balletikooli ehk MUBA uued õpperuumid on igati helikindlad, demonstreerisid ka tänased näidistunnid. Klassiruumid ja proovisaalid on ehitatud just nii, et sisse ei kostuks tänavamüra ning klassiruumis tehtav muusika ei hakkaks üksteist segama. Kulmarid ei eksi ja Marid ei eksi. Külas praegu MUBA uues majas kõige esimest korda jazzmuusika. MUBA rütmimuusika loovjuht Reigo Afen ütleb naljatledes, et uued ruumid on tõepoolest väga head, kuigi trummaritel pidavad olema üsna väikesed nõudmised. Kui on piisavalt palju põrandapinda, et trummid mahuvad ära ja naaber ei tule kohe harjavarega kallale, siis on juba tegelikult tavaliselt väga hästi. Olles õppinud Sibelius Akadeemias ja külastanud kümneid koole, et siis ma pean ütlema, et tingimused on suurepärased. MUBA nimetuse alla koonduvad sügisest kolm kooli. Tallinna muusikakeskkool, Tallinna balletikool ja Georg Otsa nimeline muusikakool. Plaan on 1. septembril kool avada ja tundub, et see on täiesti reaalne. 23,000 ruutmeetrit, et siis seda ikkagi valmis saada. Seal läheb aega ja pillid on vaja veel sisse tuua. Ja, et ehitaja sisuliselt peab siis jaanipäevaks saama oma asjad tehtud, et jõuaks veel mööbli sisse tuua ja siin sadakond klaverit. Uues majas saab olema palju ruumi ja palju uusi võimalusi. Muusikutele tuleb näiteks suur helistuudio ning kuna kool on üleriigiline, on majas olemas ka õpilaskodu 74 kohaga. Suureks boonuseks on aga suur esinemissaal. Vaatajaid ta mahutab üle 400. Siin on ring rõdu, et kui kõik ilusti täis panna, siis on julgelt üle 400 koha siin. Kui palju ta mahutab esinejaid, siia mahub korralik sümfooniorkester kindlasti lava peale ära täies koosseisus ja siia mahub kindlasti palett ära. Saab teha tarvilikul määral liikumisi ja ta on isegi natuke suurem kui tänane Estonia lava. Ka Tallinna balletikooli direktor ja MUBA balletti ja kaasaegse tantsu õppejuht Kaie Kõrb on õnnelik oma lava üle. Ja mis on veel siis tantsi jaoks vaja kui oma lava? Et me ei pea kuskil järjekorras seisma, et palun lubage meid sinna või kuhugile mujale. Et see on nagu minu mõelest tõesti nagu kõige suurem õnn, pluss need suurepärased saalid. Et ühe katuse all on koondatud nii muusika kui tantsuõppe, siis ootavad tegijad ise sünergia tekkimist eri koolide õppesuundade vahel ning et juurde tuleb uus ja avatum põlvkond. Kuna siin on klassikaline muusika, kõigis oma paljususes heliloomingu ja kõikide muudega, rütmimuusika, jassi, rocki ja kõikide oma paljusustega tants, ka balettile, aga seal sees on ka kaasaegne tants. Et kui nad kokku saavad, omavahel suhtlevad, et esiteks nad saavad endale terveks eluks inimesed, kellega koos töötada, sest muusika ja tantsu ühendused, erinevate kunstide ühendused on sealt võib alati midagi väga ootamatult, väga toredat tulla. Vastuvõtu katsed kõigisse kolme kooli algavad juba aprillis. Katsed toimuvad veel vanades majades, kuid kindel on, et uut kooliaastat alustatakse juba uues majas.